Yonke into enikuyo ngoku intsha, nihleli phezu kokhuko olutsha, nombetha ingubo entsha, nombathisa ubhotolo, nanikwa a new lease of life. Oyika uthetha ngoba nenzakala msinya njengoba nibancinci kuba anithethi. Imali ningayikhonzi, asiyonto yokukhonzwa le nto kuthiwa imali. Asiyonto yokukhonzwa. Ibona imali noba unganayo, bantwana bam, beninzi, soze imali iyogawula, soze imali ikungcwabe ibe khona emfihlweni, soze imali ikwenzele izihlobo. Bona ke bomini, building relationships and maintaining them, it's very much important. Don't burn bridges in life, ngoba wawuwela ngehla isiphango sikuvalela ufuna ubuya, kanti ubuyitshisile laa blorho, awukwazi ubuya umva. Thina singootata benu, kukho tatomkhulu benu apha, kukho mama, anisi-owi anything, nizi-owa nina to be better people in life. So ke mazangwa, andizuthetha, kodwa nje nihloniphe lo mzi wakwethu, nihloniphe nje lo mzi wasekhaya. Zange nemini enye mna kodwa ndixabana nabakhulwa bam nootatomncinci, zange, andikwazi. Sizayibona kuni ke into yoba ningakwake nithethe, niphikisane, ilwe kubantu abakhulu kunani. Ubona ke le nto kuthiwa inkonzo, okugqibela iyamakha umntu. Yabona, mna andifuni undixokisela, le nto ndiyiyo ngobaba lolukaThixo. Andimazi omnye umntu, mna ndithetha ngam, mna ndithetha ngento eyenzeke kum, andithethi ngento eyenzeke komnye umntu. Balance your life. Ubomi not uba bube uneven, indoda yenzakala, kufuneka ibhalansi indoda. Ndigqibile. Into sininqwenela yona ebomini bubomi obuhle, nifunde, niphangelele amakhaya enu, eli khaya. Enkosi kakhulu.